Azul, azul. Lḥala n tegnawt n wass-akini n lḥedd 25 ɣuct 2024, vraiment tessewham, tessewham imi am akken lḥala teɣɣemɣem akkit, yeḥma lḥal, tulin tseddarin lḥamu. Akka tettwalim, d tama ufella n temdint n Tizi Wezzu i d-yettbinen, tettbin-d am akken yella le vent de sable, yeḥma lḥal ɛla kulli ḥal. Imi ad txeẓreḍ ɣer lǧiha-ina, lǧiha n ccerq, donc ur d-yettbin ara, ur d-yettbin walu, lǧiha Ɛeẓẓugen, lǧiha n Ɛin Lḥemmam, lǧiha tama-ina akkit, yeffer-itt am akken ur neẓri ma d times neɣ kan akka, lḥala-agi iɣemɣem d aɣebbar, ur neẓri ara. Lweqt ideg iḍelli yewwet-d ugeffur. Eh oui, yewwet-d ugeffur. Nesɛedda-yawen-id d'ailleurs des images, ma tebɣam ad nɛiwed ad tent-id-nesɛeddi, akka tettwalim, di la nouvelle ville, yewwet-d vraiment ugeffur s waṭas, akka di lweqt kif kif ɣef lweḥda uzal, neɣ 13 heures d asawen. Kif kif am yiḍelli mi d-yewwet ugeffur, meɛna ur idum ara, yessared ayen yessared, ladɣa tikeryas akked yeɛni d iberdan, meɛna umbeɛd yuɣal-d d l'humidité ɣef imezdaɣ. Voilà lḥala n Tizi Wezzu iḍelli akked wass-akini, dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ass n iḍelli 24 ɣuct 2025, 24, ass-akini d 25 ɣuct 2024. Tanemmirt-nwen, ar tufat.